Šukar, pakjavalen dikhutne, šukar alen panda ki jekh emisija koja so phiravela anav Odova sium me. Ka zamolinav tumen te širinen o live, znači te oven i ko poviše manuša, avdive ka ovel amen jekh but šuži emisija. Normalno, sar prvo mangava te zahvalinav ma sa okolenge kola so šuže komentara pišinge ko mre adala kratka nisave YouTube informacije kola so ake nevo proekti počinge. Znači, te informirina amare Romen preku o socijalna mreže, kratka najave, kratka informativna, znači, video zapisija te kera, em odoleja mangaja samo te ikera ko niso način amare Romen, znači, tari aktuelno informacija so ovela ki phuv, lokalno ili pa te vakerava akana internacionalno. Sar so tumen džanena, amen već o plani keraja, znači, akale beršeske, kote so ka dikha te realizirina but neve proektija ko kerela lafi tari akava portali, kova so mangaja, znači, te širina le ko sa o moguće načina. Te ka oven programe taro razno razna, znači, taro razno razna aktivitetija romane, da, ka oven politička, ka oven literaturna, ka oven poezije, ka oven amen sportska aktivitetija, muzika, religija, ka ovel amen, romani kujna, akana isi amen, znači, sa akala, te vakera, džuvlikane pravija, ka ovel amen tari gender politika, isto ka ovel amen programe taro džuvlja, taka da, znači, ka dikha te obuhvatina poveketo, taro poveketo o aktivitetija, kola so amen o Roma, neli, uvek keraja len, a da lendar jekh i tano sar so već nakhagjem, neli, o hobija da romane but i važno, adava da trudinaja amen, znači, kom so šaj amen popaše te ana. Ko avdisutno gosti ka ovel amenge jekh poeti, kova so mukla ki romani populacija dosta bare tragja, potočno amende ki Makedonija tano poznato, mo avdisutno gosti, kova so me izuzetno ceninava le, poštujnava le, asavke manušenge tani izmislimi akaja programa koja so phiravela o anav akaja programa Čačipnaske, odova sium me, baš asavke manušenge, manuša kola so mukle celo po životo nakhagje le, znači, e romane populacijaja, te keren e Romenge buti, i romani kultura te vazden, te ingalen amen angle, te sikaven deka nane o Roma samo adola kola so živinena ko kontejnera ili pa te vakera, mangena peske Devleske, bavinena pe nisave čorena kerena, znači bavinena pe sa nevaljašna bukjenca, baš akala manuša nakhade celo po životo, znači, ake, te sikaven ko najbolje svetlo amare Romen. Širinen live, ta bi te šaj te ukoristinen pe poveke manuša. Tumen ka ovel tumen o šaj pa isto te pratinen amen preku o platforma YouTube, znači odote šaj isto Roma Integration Oberhausen te roden, hem ka šaj te abonirinen amen, neli, i agjaar da ka oven uvek ko aktuelno informacije kola so amen ki amare programenca, znači, tumenge daja. Nadinava ma deka tonsko sa okej, deka šunena ma šukar, dokolku na, onda ka zamolinav tumen samo te pišinen nakratko i te dikha dali adava ka šaj te regulirinel pe nekako tehničko te šaj te ova, neli, ko šukar, ta bi te šaj te šunen amen. Jekh baro pozdrav dži ko o Roberti, šukar aljan, Robert, tuke, te familijake jekh baro pozdrav, dži ki Nataša Kurtiši jekh baro pozdrav. Pozdrav isto dži ki mi pheni Perijana, jekh baro selam hem pozdrav dži lake, dži lakere familijate, dži ko Miki, jekh baro pozdrav, ake leske da specijalno, nek ol sasto so podržinela amen, so uvek i tano, znači, akate Radović Ankor so vakerela pe, i normalno dži ko Ruždi Ametovski, jekh baro selam, jekh baro pozdrav. Ma te bistra isto amaren dikhutnen kola so, znači, pratinena amen preku javera platforma, adalendar tano jekh taro YouTube, znači, lenda pozdravinaja, šaj komotno te pišinen tumare komentarja avdive, dokolku isi tumen nisave, znači, povezime temaja, šaj slobodno te pišinen, a me adava normalno ka dav i podorik amare gostoske. Mangava te zahvalinava pana jekh puti ko sekaste pojedinačno kola spodelinela o live, nek oven amenge saste, kola so podržinena, znači, amen sar, te vakera, portali, aba isto me da sar Sergjuli, sar individuum, kola so podržinena ma, nek oven amenge saste, jekh baro selam hem pozdrav dži sarinende. Znači, ma zamerinen ako nekas akana preskočingjum, nane namerno, nego ake, me da sium manuš, znači, mora te fokusirinav ma ko poveke bukja, i taka da ma zamerinen, me verujnava deka tumen nane te zamerinen mange. Ma te mukav me naredno gosto kova so avdive, neli, alo akate. Ma te mukav poviše ko backstage, nego odma bi mukav le, znači, ko studio, ali pred adava mora te pozdravinav jekhe but drago amale, jekh but šukar duša, but fer amal manuš, šaj le nane le but, ali dela but e manušenge, adava i tano amaro phral o Sabri Demirovski, kova so nadinava ma i ov da, neli, ka ovel sigurno isto amaro gosti, i odote ka ovel amen adava šaj pale hari poviše te upoznajna le, znači, isto i tano ov da jekh baro hem šukar poeti. Jekh baro selami isto dži ko Ali Demiri, hem dži ko Ali Selmani, jekh baro pozdrav dži leste, hem dži ki leskiri familija. Pa amen ake ma te muka, neli, amare gosto, nego te povikujna le andre. Selam alejkum, kako Ramče, me agjaar ka rekujna tu, kako Ramče, ako na smetinela tu ili pa Ramče, ali me ake ko niso način mangava te ovav pristojno, hem te ačhav ko odova jekhe respektija. Te vikina tu kako Radin tu, papo, panda poviše. Dobro, panda na reslan papo, ali kako mange, mislinava deka i tano prilično te vakerav tuke kako. Kako Ramče, me prvo, ko anav tari celokupno redakcija, ko anav isto mro da lično, pozdravinava tu hem šukar aljan ki amari Roma EU TV portal. Nadinava deka sian šukar, hem but rado mange avdive so šaj, znači, tut akate te pozdravinav tu. Oven saste, baro pozdrav sarinenge, prvo tuke, so dingja akaja možnost, ko adava te predstavina ma. E, akana nakhle but berša, ale neve generacije, but džene džanena, but džene na džanena, but džene ka šunen, šunge, no, adava sium me. E, kako Ramče, mangava, pošto sian tu mro prvo gosti ki akaja emisija, koja so ake amen andem odluka te navedina la Odova sium me ili Akava sium me. Bi mangav sine iskreno te šunav tari akaja ideja, so misline, dali tani šukar akaja ideja, te sikava ki amari romani populacija, ko nesavo način te dosta tumen akana, ili na samo tu, nego me vakerava tumen i keda vakerava tumen, mislinava ko manuša kola but pumare berša investiringe ko jekh, ko nešto e Romenge te sikaven e Romen ko šukar svetlija. Dali, me mislinava, dali i, so mislinea tari akaja programa? Znači, akala programe ka oven arhivirime, akala programe ka oven ko YouTube, zastupime, ka ačhoven za dugo sećanje, neli? So mislinea tari akaja programa? Pozdrav sarinenge so dikhena amen, so šunena amen, sarinenge. Prvo, akaja buti tani but šuži i ideja, i tani soske amen, sar manuša sijam ograničime vremea, soske vreme i dendo samo e manušeske, se phiravaja sati, šaj te kontrolirina amaro vreme. Em but džene ale, hem gele, ačhile bizabeležime. E, akava, akana me okova puti da phenav sine, kaj nevi tehnologija, akala mas mediumija, o neve internet portalja, kola sa ovozmožinela te šaj te zapišinel pe, te obeležinel pe jekh vreme, pojedina ličnostija, kola so dinge pestar, kola so učestvinge ko promene, a ko adava vreme kola so sine angleder, na sine možnostija, nitu pale ola pišinge pumare memoarska kažuvanja, te ačhon zapišime ko lila, disavo pobaro vreme, disavo pobari aktivnost te šaj te andina len. Amen andinaja len stalno, sa okola soj, no buten najnormalno sar manuša ka bistra len, hem tane te bistergjoven, ama lengere delija ačhona te andinen pe sar šukar buti kerdi, sar šukar droma sikavde, baši amari nacionalna emancipacija, kultura i baši amari čhib pred se, em opšto romano narodo, sar esavko. Soske mora te phena kaj isi but generacije kola so ačhile bizabeležime, a inšallah, kale tumare emisijaja, okola javera da portalja ka džan, ka zapišinen pe, ka sniminen pe but po javera, but po značajna nego me, mange i radost so počminela pe mancar, no isi but po phure mandar da, a isi but po terne da, kola so dinge but poviše, but po značajna, či mora te ova umerena, kaj sijam athe maškaral, no i generacija i tani koja soj i tani pred penzija, a pred penzija već mukela pe than, kerela pe kadrovska politika, terne čhave, nevi generacija kola so ka podružinen, kola so ka džan po adariga, adale dromeja, kola so ka tvorinen, ki te ova sa poviše po masovna obeležime sa narodo, sa Roma pred se. Te ove mange sasto, but šukar angjan ko punkti, mislinava but šukar isto vakergjan le da, zabeležiba. Akana, ako irana amen hari palal, amen ka irana amen palal, soske mora te počina negde, a normalno najbolje počinela pe odote, kote so mangaja te da adava prostor em šajpa, manuša kola so trebona em zaslužna i tane te oven zabeležime. Šukar i tano ake i odola da kola so nane ine len, dali akana taro tehničko aspekti ili taro bilo save vavera da razlogija, znači na sine adava šajpa ola te oven zabeležime ko, te vakerava akana ko javnost, Jekh adalendar, za žal, isi but džene, znači, adalestar sar akana, kad bi ovel adava mogućnost, neli, o Šaipi, o kako Šaipi, znači, Šaipi Jusuf, te ovel, znači, te ovel, neli, adava šajipa, te ovel akate prezentirimo, ka asavke, te ovel, neli, lendar jekh memorandumi, kola so šaj, na primer, i ov napišingja pe memoarija, da, doduše, znači, da, kad bi ovel amen adava šajipa akana te dikha len i ko živo, znači, te šuna len sar kerena lafi, koj tane ola, soj tane ola, pa nešto te vakeren, a koj tano jekh barvalipa, me smatrinava, amenge Romenge, kova šaj, neli, te vakera akaja tani amari istorija, hem akava tano amaro koreno, kola so, znači, počingja, neli, i romani populacija da adalestar te živi, odnosno te, neli, te počinel već te bajrol. Adaleske o razlogi tano soske amen akaja emisija, znači, angjem la taro akava razlog, te šaj te arhivirinen pe akala emisije, te ovel amen adava šajipa amare čhave da so ka bijangjon, amare vavera da generacija so ka aven palo amende, te ovel len adava šajipa, te ovel len dokumentacija, te šaj lendar te keren lafi. Znači, me akana ka vakerav, e Danielea kergjum ine jekh far nedavno lafi, mislinava deka e Danielea ili nekase avere našti te ana me gogjate, kote vakergja mange, sine ma jekh, trebela sine te iklol, znači, so studiringja, pa trebela sine te džal te položinel, i dengje leske jekh asavko, mora sine te položinel, znači, tari romani literatura, taro Šaip Jusuf trebela sine te vakerel nešto. No, zamislin, ko biblioteke našti arakhela leskiri i biografija, našti arakhel pe leskoro o delja so kergja, znači, akava tano ko niso način propust, me vakerava, ki amari romani populacija. Isto. Svekako. Svekako, isi but džene, but džene, kola so ale hem gele, kola so na mukle pišan dokument, snim materijali, pala peste. Akaja možnost i tani idealno, ki sekova jekh te predstavinel pe so angleder našti sine. Inače, man isi ma disave slike da, kola so ka iranav o vreme hari popalal, pa baš ka andinav adalen, kola so našti sine te oven zapišime, niti ola bešle te pišinen pumare memoajra, se but i važno, akana sa džikote služinela i godi, te šaj, džikote pišinela, te zapišinel jekh lo vreme. Taro adava, koj sijum me, so sijum sine, so šaj kergjum, so našti kergjum, so mangava sine, a normalno, realno, si, so amen mangaja sa te ova, ama te si realna prepreke, kote so našti ovaja, kapetan Lađe, gospodine Pantiću. I adaleske sa o vreme i tano vakerdo. Kako Ramče, ako slažinea tu, me bi džava ine, znači, amare programaja pohari, ali sigurno te počina, samo ka probina, ko samo početak, ako šaj kratko te ikera amen, pošto isi but, but te pučel pe. Dobro, isi te ikerel pe muhabeti. Da, ka irana amen kako. Ali o vreme i tano merka baši sa. Apsolutno. E, agjaar, te irana amen ko nisave la prva, te vakerav, početna nisave korakja taro Ramče Mustafa. Prvo, kote bijamo i tano? Kote Ramče Mustafa bijamo 26.6.1958. godina i mahala, ko Skopje. Barilo ki Džambasko mahala, uzi češma taro kako Gele. Maškaro komšija o Ramadani, i Esma, taj nek kova so sine but značenja, vlijatelna baši mlo čhavoripe, znači, sa dži ko zemjotres, palo zemjotres, kada pelo amaro kher geljam ko Butel, dobingjam stani, taro Butel 68. godina keraja zamena o stani, avaja ki Šutka, ko zidana barake. Soske mo dad sine tegaj poviše ki novoformirimi Šutka nego khere. Sine ko sportsko društvo Napredok. Blagajniko, pa so avibe o kulturno-umetničko društvo Pralipe, e Avdi Faikoja, pa poviše sine adariga nego khere, E adaleske arakhla način te smenina o stane staneske, hem amen da te ava. Athe kote so i sijam sa o Roma, hem kote so sijam khedime. Baši jekh po značajno buti, kada sijan poviše džene, šaj te kere organizirano buti. Koja so sine i cel da, taro adala o pionira kola so ale ki Šuto Orizari. E, akana baši i cel na formiranje na Šuto Orizari, ka muka te kera javer puti lafi, soske man lično sar Ramči isi ma jekh javer mislenje, hem javer soske vremea iklilo kaj adava kozom i amenge šukar, doborom amenge khuvela amen sar barea bumerang. Palal da, te na kera lafi baši getoizacija. Dobro, ajde, te irana amen, te irana amen kako Ramči. Irana amen ko Prvo, Ramče. Dali to anav tano tačno Ramče ili Ramadan? Mo anavi Ramče, em tano skrateno taro Ramadan, taro mo papo Ramadani, me dadeskoro dad. Dobro, znači Ramadan po pravilno, ali Ramče te vakerava akana nadimak. Ajde, nadimak. Na, nadimak, kako sa dokumentija Ramče Mustafa. Ramče malo, nane Ram. No. A, znači, ko junior, ajde ka vakera pomoderno, junior. Ko junior. Ramče junior, demek. Tamam. Sa i tano adava. Ajde. Kako Ramče, tu već napomeningjan duj češme Topana, pa ko adava vreme, džanava deka togaš živinela pe sine, ajde ka vakerav, na džanava dali tu pamtine akana, ipak 68. godina, mo dad mange vakerela sine deka ko adava vreme ki Topana živinela pe sine ko Rogože so ovela ine pe, pa adava sa nekako, na džanava dali pamtine adava vreme, avrija so ovela ine pe, pa sa nekako adava nane, ne, komšije, sine, no 5 berš, nema kada sine o zemljotres. Pamtinava me dadeskoro kher, me paposkoro kher, ki Džambasko mahala, džava sine ko Madžujra, ko papo, ko Bejto. Ov i tano taro Serbezija, mi daj. Tani akana momentalno najphuri predstavniko tari lengoro prezime, Fazli em Serbez, 60 beršenca, i agjaar, Fazli, nane Serbez. Soske len isi len duj granke. Se kada pišinava sine adava familijarno steblo, ola i duj granke, Fazli em Serbez. Ola i duj phralja, kola so i taro jekh dad, taro kova em razgraninena pe bari familija, taro o lendar, no, adaj me dajakiri familija, me dadeskiri familija, i tane taro Gautne, znači taro Gav, taro Saraj, Sarajska, mo papo Ramadani, leskoro sastro Hadži Zaho, znači mi baba, kova, i sa taro esavke korenja. Aljam dži ki buti so palo zemljotres, tegaj sine ko adava getoizacija, o narodo kada i phanlo, i tano phanlo so rodninski vrski. Kola soj tegaj te opstaninel pe akana da, i tano i but važno. Da, da, da. Kako Ramče, amen ka dža podorik, znači, dža podari, isi ma jekh scenario, primer, kolea bi dvižinava ma sine, ti ka dža, ma te ka dža podorik. Ka dža kako Ramče, soske akana normalno isi amen, neli, amen da isi amen jekh koncepti, sar akaja emisija, odova sijum me trebela te, neli, te vodinel pe, adaleske ko redo ka dža, sigurno ka ovel i adava da šajipa, te šaj, neli, te dikha i adava da soske avdive tu akate sijan, potočno, soske sijan tu poznato ili soske zaslužinea da akate ki akaja emisija te ove, znači, odova sijum me. 63., znači, adarik negde ki Šutka već selisalilen, Osma. 68., znači, tu već sijan sine ko Butel, već 68., već sine četvrto odelenie ki osnovna škola, već sijum sine recitatori, i već počmingjum te recitirinav taro Kočo Racin, taro Blaže Koneski, taro, sine isto, agjaar, ko četvrto odelenie, ko školska programija, posle ko gradska takmičenja disave nagrade, sar recitatori, glasnogovorniko, soske sine ma jekh afiniteti. Dali o kako Ramče, dali o kako Ramče, dali o kako Ramče osetinda ko adava periodi ko škole nisavi diskriminacija taro gadže? Pošto tu akana Butel džanela pe deka but gadže, neli? Bariljan maltene uzo gadže. E, tikne, da, čhave, da, Nisave diskriminacije, pa soske ov amesar gadžona, soske ov Rom ili... Na, tegani, dobro, but tikne čhave da ni na aljam ko esavke konfliktija, nitu pa sine primarno ko adava vreme, soske, nali, sine tegani jekh javer etapa na državno ureduvanje, javer opštestveno političko sistem, phena sine bratstvo, edinstvo, kaj sare isi amen ista, sare sijam ista, sare ista možnostija, baši obrazovanie i rabotničko klasa, više me poteknava tari rabotničko klasa, mo dad sine rabotniko, kvalifikovan, visoko kvalifikovan geolog, kote kerela sine buti, završingja tehničari, pa pogonsko inženeri, vodinela sine smena, kova sa hem završingja po raboten staž sar glaven magaciner ki košara. So, znači, obrazuinela pe sine dži ko te kerea buti. I glavno cel ko adala generacije sine te ovel pe kar rabotniko, te napreduinel pe. Na te ačhol pe o NK, nekvalifikovan rabotnik, nego kvalifikovan rabotnik, pa visoko kvalifikovan rabotnik, pa te gelo ko tehničarja, adava sine disavo limit, so, da jekh inženeri pogonsko ikljola sine ko adava vreme, i sine i cel kote so šaj sine, i te kerel pe disave programska aktivnostija, i adaleske najverovatno o Šuto Orizari isi le ple korenja, kola so muklja generacisko pretstavuvanje. Kako Ranče, tu, te irana amen pale palal te ki škola, kola sine adala prva korakja kote tu počingjan te osetine deka but šukar šaj te, so sine, u stvari, so sine adaja odskočno daska kote mislingjan, okej, akala, ta, akava tano mo drumo, te počina poezija te khedav, te recitirina. Primarno, prvo, mislim, polivalentno, na lape. Znači, ko poviše droma počingjum sar recitatori, recitiribe poezija taro poznata autora, ko proslave, posle uključingjum ma ke priminge ma, sa i ola po mare mandar, ko društvo, akala so sine učenikja na profesor Jusuf Šaip. A te isi jekh celo generacija taro jekh 25 čhave, kola so akana but džene lendar nakhle i dunjaja, kola so vodinela len sine o Ilas Šaban, sar pretsedateli tegaj, o Ibraimi alo sine tegaj tari Germanija o prvo puti, maškar olende i Vaska, Abdi, pa i koskere praleskiri čhaj, kaj sine folkloristka ko kut pralipe da isto. Znači, autora, jekh celo generacija, i prvo koja so sine obeležimi, koja so tani obeležimi ki mi poetsko panorama, soske me pišingjum sine angleder, 90-ta godina, sijum ograničimo vremea, kja pale sepak ko vreme, so šaj te kerava dži ki 90-ta godina. Tari 90-ta godina na kariga, našti kerava lafi, soske na sijum sine tele, sijum sine. Znači, do 90-ta sijan sine tele. Do 90-ta sijum sine tele, dži ko posledno kongres na Сојуз на комунисти на Македонија, kada sijum sine kandidati za CK SKM. Dobro, akana preskočindan jekh delo, kako Ramče, ač po ari, i, okej, znači, o limit keribaske lafi i tano dži akate. Znači, dži ki 90-ta. Po adariga ko nevo promene, ko kova na sijam sine, na učestvingjam. No, i literatura, i polivalentnost, me te kerav lafi, akana ja, i polivalentnost avela taro but isibe amala. Jekh buti. Sar učeniko priminge ma maškar peste, ki te zapoznajnav i romani čhib, i romani poezija, te zapoznajnav, priminge ma maškar peste, but pobare mandar, sar šukar recitatori, recitirinava sine lengere. Ja se poezija taro makedonska avtora, em jugoslovenska avtora recitirinava sine. I počmingjum te pišinav posle šesto odelenie obidija baši pišibaske poezija. No, pred se me sijum medicinari. I buti i tano, sijum medicinari, soske me završingjum sredno medicinsko škola, geljum ki viša medicinska škola ko Beogradski univerzitet, so znači, sijum stručnjako za epidemiologija, Em o vakcine taj akava okova, keraja lafi, kergjum buti 8, 9 berš skoro, ki Železara, sar sanitaren inspektor, ki opštestvena ishrana, znači sanitarna kontrola, koja so fatinela jekh 18 restorantija, hotelja, kelnera, gotvačija, analize, Gradski zavod za zdravstvena zaštita, Republički zavod zaštita, akana so i tano Министерство за здравство, karši o Medicinski fakultet, znači kaj adaja sorabotka ko adava nivo, stručno sijum ki medicina. Nestručno. But berša e literaturaja, doduše, me kada završingjum adaja specijalno viša medicinska škola za sanitarni inspektori, geljum te završinav la bičhavdo. Preporake sine taro o pazarišno inspektori, jekh but baro Rom, kova so eke ov da ačhola bi andimo, bi zapišimo o Hasan Tefik. Pazarišen inspektor na Republika Makedonija. Kova so sine potentno manuš, sekretari ki prvo mesna zaednica Šuto Orizari. I adaja kadrovska politika džala sine preku leste, sar okova puti kada spomningja le o Rakim Burhan, me da spomninava le but poviše, i ko adava prijemen ispit ko akava univerziteti, ko akaja viša škola, arakhljam amen e Burhanea ko voz, ov džala sine ko prijemen ispit za režija, ko Fakulteti za dramska umetnost, me džala sine ko prijemen ispit akari. I 77-ma počingjum te studirinav, pali i sredna škola, odma, si maturiringjum 77-ma, i odma geljum ko Beograd, sijum sine adariga 3 berš, diplomiringjum 80-ta, 80-ta irangjum ko Skopje. Znači, me sijum sine već avrijal, da, taro adava opštestveno političko organiziranje, ko adava trend, tegaj. No, praktično, tari 80-ta dži ki 90-ta sijum sine aktivno, soske sine ma but amala, kola so prifatingje ma odma kana aljum, o predsedateli na mladinska organizacija, o Severdžan Abas, o Macola, celi jekh generacija čhave, kolencar so počmingjam te kera but poznačajno, but poseriozno buti baši i ki literatura, te objavina, te sorabotina so Mlad Borec, Studentski zbor, Trudbenik, kote so kedingjam amen, sine ate jekh javer da buti, koja so i važno kada formiringja pe i literaturno-dramska sekcija ko Kulturno-umetničko društvo Paralipi baši literatura, sine zadužimo o baro poeti, o Jusuf Sulejman, a o Rahim Burhan sine zadužimo baši o teatro. Agjaar da, o teatar Paralipe bajrola, taro ovela soj tano, so sine, so uspingja, a i literatura samo so počmingja, i literaturna sekcija, o Jusuf Sulejman nakhlja ko političarja. I o Jusuf Sulejman sar autori, em sar manuš tari politika, sine 8 berš ko parlamenti na Republika Makedonija. Prateniko ko adava vreme. Lea sine i Gjulistana Gjumlerovska, isto agjaar, sar kadrovska rešenija tari mladinska organizacija. No nejse, sa adava i tano vreme kada amen sukobinaja amen, znači, akaja amari literaturna grupa e profesoreja Jusuf Šain, akale grupaja, koja i iskoristingjam adava čučo than ko literaturna dramska sekcija, na KUD Pralipe hem ubacingjam amen adate. Inače, sijam sine formirimo literaturno klub Luri, kova so vikinena sine amen generacija Džikana. Džikana. Adaja i tani jekh generacija taro čhave Džikana. I tek akana, kada irangjum, panda i tani aktuelno, soske amende stalno isi nešto kote so phenea pa Džikana. Amen agjaar. Džikana amen ka kera agjaar, isi but kola, tekstija, but poezija, kola so pišinge but pobare autorja mandar, kola but popurane, kola so nakhle, kola so mukhle pala peste tekstija, baši adava amaro džikana, kola so stalno ka ačhol amenge, sa džikote isi amen disavo vnatrešen otpor, disavi inercija, te vakera pa ačho veće, kote džikana amen agjaar, amen mora nešto te kera. I ko adava literaturen klub ačhiljam, ubacingjam amen te kera e čhavencar buti. O Šejhullah Ramadan Ramče, o Brko, o Azizi, o Zekir Disoran hem me. Iskoristindor i situacija taro sodiš škole, me okova put da phenava sine kaj o izvor i tano škole, o čhave. I adathar amen kergjam i trito generacija, i štarto generacija, amencar zaedno barile, amen lencar phuriljam, i sijam but šukar amala, pred se amala. Znači, hem ki mesna zaednica, hem ko literaturen klub, hem čak kherutne amala. Amen isi amen but zaedničko nakhlo, sar kada ko ženibe, sar ko veribe, sar ko i bajrola sine, agjaar leskiri familija den deneska održinaja taro sa adava. E, akana ma te džava i literatura, astargjam adate, tari da literaturna sekcija, pa posle proširingjam la ko sekcije ko so duj škole, ko 26 juli hem ko Brake Ramislav. Sa džikote na aljam dži ki jekh situacija te la te vodina i opštinska organizacija na Književna mladina na Makedonija. Kada aljam te vodina la, to jest me sijum sine predsedateli na opštinska organizacija, i akala sine isto, soske veće sijam štar organizacije kola so dena kandidatija bašo adava predsedatelstvo. Amen šaj sine te ovel amen vlijanie i opština čak ko adava vreme. I alo jekh vreme kote so celi Književna mladina na Makedonija sijam sine trin džene. Pala mande mukljum e Sejfullah Ramadan Ramče o Brko, Allah razum, dakle. Ov predsedateli, me uljum sekretari na Gradska književna mladina, a o Jusuf Sulejman sine predsedatel, koordinator na Književna mladina na Makedonija. I adava berš sijam sine šov džene ko Struški večeri na poezija. Šov avtorja iklile ko mostija, ki Struga, čitingjam romane hem makedonski poezija. Adava vreme. Znači, adala štar berša, 84-ta i Književna mladina na Makedonija objavinela mlo prvo lil, Ukradeno detstvo. O Tome Momirovski uvrstinela ma ki antologija na rabotnici poeti, soske me sijum tari rabotnička klasa ki Železara i buti sine so kada smeninge e Hasan Tefiko, isi ate javer puti ka kera muhabeti, koj, soske, sar, i kova kana kera kaleske i kada aljum taro Beograd, phenge ko strukture, pa amen jekhe inspektore ikalgjam le, akana našti kera javere inspektor. A sar edinstveno ki Makedonija, so adava specifično obrazovanie, namerno bičhalge ma adariga, se kada ka avav, te ovel disavo kontinuitet. O Hasan Tefik inspektor mi, te pa javere, a doktorja već sine, trin štar čhave ko medicinski fakultet. Sine o doktor Berat, sine o Durko, sine panda jekh duj trin džene javera ko medicinski fakultet, kola so adžikerela pe sine te oven doktorja olendar, em kerela pe adaja kadrovska politika ko zdravstvo, sine amen problemi. Em si amen stalno problemi amen so zdravstvo i zdravstveno ustanova i akava i okova ko sa adava. I sar zdravstveno rabotniko ki Železara, kote so sine 14.000 rabotnika, em kontrolira sine i zdravstvena ispravnost na ishrana, hotelja, restorantija i ko adava buti, no, znači, nane državna funkcija, nego ki rabotnička klasa. Em sar člen na adaja rabotnička klasa, člen na Сојузна комунист, me panda taro treta godina ko sredno učilište opredelimo ideološki, soske pred se ideologija sine adava vreme, i tani adaja, koja so sine amen živingjam amaro vreme, em rodaja sine ko amaro vreme te uključina amen. Akale čhavencar e generacijaja kola so sine amencar, amen kergjam prepad ko opštestveno politički život ko Šuto Orizari. So značinela adava? Akana kada keraja muhabet. E Severdžanea, Abas Severdžan, kova sine predsedatel na mladinska organizacija, koja so sine ki opštinska konferencija, pa ko pretsedatelstvo na opštinska konferencija na mladina, pa me da sim sine ko pretsedatelstvo na mladina, kari ko sa terne, ubacingjam amen ko strukture ki mesna zaednica. Znači, sekretari na Socijalistički sojuz, pa sekretari ko sovet, pa tamam amen o terne sa sijam sine disave zapisničarja, disave sekretarja, sa e Abdi Faikoske, me dadeske, Ilja Zendel, Snevik, sa akala so sine opštestveno-politička rabotnikja tari adaja generacija, amen sijam sine olencar, hem sikljovaja sine olendar. Hem tamam ola kada, kena amen prezeminaja sine i uloga ko opštestveno-politički život, sa džikote sine kada sine. I buti i tani kaj i polivalentnost i literatura, amen, 1982, kada već sijam sine sar literaturen klub Pralipe, kergjam disavi amari kadrovska politika, amaro so kadrovsko rešenie, geljam zapišingjam amen ko Filološki fakultet. Znači, organizirano. Geljam zapišingjam amen štar pandž džene. Me geljum ki svetska literatura i komparativna literatura, o Disko ki jugoslovenska literatura, o Gjuneri ko makedonski jazik, makedonska literatura, o Severdžani ki jugoslovenska literatura, panda duj čhave javera ko makedonski jazik i literatura zapišingjam amen. I ki računindor kaj palo štar pandž berš, ova već profesionalno orientirime da baši i filologija te i literatura. Na samo poetija, poetija, soske amare amala, kola so sine amencar, i sine sa studentija na Filološki fakultet. Hem amen ravninaja amen sine, rodaja sine jekh komparacija. Kote i amaro kvalitet, olengere kvalitetea. Akana isi trin štar profesor doktora. Maškar lende so sine. Te nandinav o Hristo Petrevski, kova so i tano i pretsedateli na Društvo na pisatelite na Makedonija, jekh but značajna figura ki makedonska literatura, sine uredniko ko Mlad borec, amen so rabotinaja sine oleja, e Pandeja, e Mendeja, sa akala so sine, akana i tane sa profesor doktora, ili naklednije, soske i tane sa pobare amendar, po jekh pandž, šov, 10 berš, sar generacija i tane angleder. Ola. I buti i tani kaj amen, sar generacija, kergjam javera kola so produžinge. Hem sijam masovna ko adava delo. Kada i literatura sar profesija na sine amenge, hem nae nikaske opredelimi, sine jekh čhaj Lejla, koja so sine taro prva so završingja Filološki fakultet, ki grupa na jugoslovenska književnost, no oj sar autori na pokažingja pe but, ko plo sozdavanje sine jekh baro autori, Kemal Komina, ov sine sekretar ataše ko Ministerstvo za nadvorešni raboti. Znači, amal na Rahim Burhan, o Jusufi, te na vakera, isi le jekh 10, 15 dela, dži akana objavime, i Nurtena, Oskar Mamut, o Ibraimi tano potikno lendar, pa panda javera autora kola so Ilja Šaban, amaro idejno voditeli ki adaja amari džikana generacija, koja sine ov leskere duj trin lila objavime, kola sa objavinaja amen da 84-ta jekh edicija taro autora. I tek posle, pokasno vreme, avaja sijam sine, znači, samo so predstavuvanje literaturna, poetska čitanja, muzičko-poetska večerja, ko adava delo. I kada o literaturen klub Pralipe transformiringjam le statutarno ko Javin, adaleske najčesto ki mi pagina web i tano Romaniland Javin Amanecer, utro o združenie kova so isi ma le, kova so vodinava le tele ko Skopje, za literatura, kultura i romani čhib, i tano Romaniland Javin utro. E Disko isi le nevi Javin, znači sa isi amen disavi Javin, koja so adžikeraja, koja so mangaja te kerava, koja so mangljam te kerava, znači statutarno, ama phengja amenge izvini. Но Уставот на Социјалистичка Република Македонија има плафон за вас. Проширена дејност не се може. Само основна дејност. Amen tegani te rodingjam but pobari deјност, so amen već fujrovaja, avena generacija. Pa amen te nae amen izdavačka deјност, te nae amen editorial. Amen samo ka čitina amenge poezija maškar o čhave, hem škola, hem ka kera neve generacije, no literaturno pala amende te ačhol nisavo lil, pala amende, soske tegani sine javer čhane. I sukobingjam amen, hem počmingjam, koga puti phengjum, te roda organizirana forme i klube avrijal. I 88-a, 89-a, 90-a već ikliljam avrijal sarine, prvo o teatar Phralipe da komplet, ko Mülheim an der Ruhr, pa amen o Severdžani ki Francija, o Fevzija ki Italija, o Asani ki Francija, ki Germanija, me, o Disko ki Germanija, me sijum sine ko Paderborn, posle sijum sine ko Dettingen, ko Aschaffenburg, i keraja sine germanski lafi, keraja panda, pišinaja sine germanski, i sijam sine uključime ko Stern Ausglas. Adava i tani jekh redakcija taro strancija, kote so sine Palestincija, Kurdistanja, hem amen. Pišinaja sine tegani literaturna kritika, objavinaja sine poezija ki romani, čak pišinaja sine satira baši o romane političarja, baši o Rutko Kavčinski, baši o Šero, baši o Avdi Faik, baši sa adala so sine o Betelmarš, ne džanav dali ka setine tut, sian terno, no sine sa adala so sine ki Germanija, keraja sine buti ko Neckermann, Macht möglich, Otto katalog hem Neckermann, tane duj katalogja ki Germanija, pa e skoro 5 berš raboten staž ki Germanija, i posle mora sine te transformirina amen 95-a, već iklojbe, džajbe za Španija, soske geli i firma, proširingja pe. Nejse, tegani avaja ko Skopje, znači, tari 90-a, 95-a, avava ko Skopje, arakhava o PCR. Arakhava kako Avdi Faik. Ko adava kongres, soske me resava negde ka april, em za 8 april, održinela pe o kongres na PCR, koga so me prisustvujnava ko adava kongres, hem pozdravinava len taro Roma tari Germanija. Pripremindor viza džajbaske za Barcelona. I tegani pučlja ma sine o gospodin Avdi Faik, me vikinava le kako Faik, sar stalno, soske sine ma but bliska kontaktija oleja, me dade skoro mal generacija kova sa. I phenela: Čhovea ili džaja? Na, me džava. Soske me but angleder, panda ko mo prvo lil i posledno gili phengjum: Šaj ka dža mange adatar. Me geljum mange adatar. Ama posle, palo 17 berš, palo 17 berš, irangjum ma adari. I 17 berš me na geljum ko Skopje. Sijum sine ko adava kongres, april, juli, ikliljum, hem 17 berš me na aljum ko Skopje. Koga avava ko Skopje, arakhava pale me amala, the i tane, Ruždija, mo amal, vaj mange, sa the, o Kamber Safet, mo amal, o Ismeti, avela o Macola, po dajekh puti našavgjola čabuko, i ko akala promene, kola so avena, či uspengja te kheda amen. Literate uspengja te kheda amen. O Disko, Azizi tano postojano, the džala ki Belgija, avela, ovi athe non stop, sare sijam, i nilaeske kheda amen po 10, 15 džene, bešaja ko astali. Soske amen sijam već generacija amare romnjencar, okova puti koga sine i Jasna Kosijančić, sine amenge gosti, adate, soske dobingja disavi nagrada ki Bitola, pa vikingjam la amencar. Zaedno pa khedingjam amen ko jekh astali, romnjencar kova, ko jekh si but šuže slike, kola so ačhona adava družibe maškar amen. Em kaj, kada ule o promene, politički sistem, kova so ovozmožingja savo progres, barem akanaske akana, a soske sa amende ka irana amen, keda politika kaj vrtinela pe sar bumerang, but puti amen sijam stalno ko disavi nevi javin, amen sijam stalno ko disavo nevo početok, keraja duj korakja angle, jekh korako palal, em nane amen adava so značinela jekh kontinuitet. E, akana baši adaleske isi but muhabeti te kerel pe. Inšallah ka arakha amen javerencar da, ka keda amen, pa ka kera muhabeti baši adaleske. Sigurno, sigurno. Kako Ramče, već 50 minutija nakhle, a tu adava super, znači, pakungjan, adaleske da na mangljum te prekininav tu, pošto baš odgovoringjan adava so trebela te odgovorinel pe, znači, tu adava sa fino već reguliringjan, programiringjan, normalno, jekh manuš kova so nakhagja doboka em isi le, neli, isi tu da panda adava preglednost, sa te ola agjaar sar so trebela. Samo duj prašanje isi ma. O prvo prašanje džala, so mislinea taro izdavačko dejnost, dali uopšte isi šanse asavko nešto te ovel amen? Sekako, me kada irangjum, prvo puti, soske nasvalilo mo dad, pelo phralja phuvav, i mora sine nekoj te ovel oleja, i Ruždija, mo amal, sine o SDSM, o Kuco, kandidati za prateniko, kandidati za gradonačelnik, kova, sine ko tek na adava pomeruvanje, znači, lenca. Ale, opipinava sine o puls, ko nevladin sektor, prvo berš, kerava sine lafi e Suzanaja Ahmet, e Serdžaneskiri i daj, i Nadira, so sine angleder ko nevladin sektor, panda javera sar šaj te okrupninel pe adava nevladin sektor, amende, ki Šutka, ki te šaj te ostvarinel pe jekh zaednička cel. So znači, te odvinel pe, so akana jekh nevladina organizacija ikljola sar polivalentno. Ikljola sar humanitarna organizacija, sar literaturno druženje, sar akava, sar okova, znači sako jekh. Adale programencar za inkluzija, uključuvanje, akari okori, kotar so avena pare avrijaldan, na kanalizirinena pe sar so trebena, na sredinena pe sar so trebena, koj kozom isi, so isi, adaja i tani posebno muhabeti, bašo adaleske o politička organizacije, kola so sine, romane političke partije, kola so ačhile, posle raspagjanje na PC, transformiringja pe o PCR SMK-ja, pa o Hamdi Bajram, Allah rahmet eylesin, pa o advokati, okova, pa sa adala, pa mo amal o Neždet Mustafa, so oper, 95-ta, kada irangjum ko adava kongres, o Neco sine, Mustafa Neždet, jekh taro bare političarja, rom ministeri, prv gradonačelnik, em sa adava, so sine taro sa celo akava vreme, kova i tano genijalci, u stvari, leskoro korenje i tano taro teatar, pale ka irana amen ki kultura, ko teatar Roma, teatar Student, kaj posle amende o Gjuneri, o leskoro phral, o Roma Pres. Nakratko, ako šaj samo nakratko. I buti i tani kaj tegaj mangljam te okrupnina em te ava dži ki jekh izdavačka dejnost. Soske amari cel i tani formiranje na izdavačka dejnost. Така. O Branko Petrovski izdajnela. No ova našti funkcionirela sar editorijal. Našti funkcionirela soske nane le i osnova i tani leskiri, tani kerdi ovi polivalentno. I bari blagodarnost baši leske, amen. Sa amen so geljam, ačhilo ov amaro amal pala amende, ov hem magistar Trajko Petrovski, doktor, profesor doktor Nakhla i dunjaja, mukhlja pala peste but lila, mukhlja pala peste istražuvačka rabota, koja so akana ka sledinel o Daniel, ko adariga, inšallah ka nadmininel, no i cel i tani kaj panda keda sine primimo ko Institut za folklor Marko Cepenkov, o Trajko Petrovski, formirimo sine jekh združenie na građani za folklor, kultura i romski jazik. Pretsedateli sine o Trajko Petrovski, sekretari o Ilja Zendel, me sijum sine lenge zapisničari. Radova osnivačko sobranie. Em od tegaj počminge te džan proektija, no kola so džana sine institucionalno. Znači, o Branko nasledingja adaja institucionalno, hem ov i institucija. Romano JLO, sa e Roma, ov i institucija koja so funkcioniringja, tegaj keda sarine phenea sine našti funkcionirinela pe. Soske i kultura, ko akala uslovija, ko akava neokapitalizam bi vikinava le, našti te funkcionirinela, soske oj na kerela pare. Oj rodela pare. Agjaar, agjaar. Znači, nekoj trebela te del pare, pa te manifestirinel pe. Oj pare te ikeri, te ikavi, našti. Ov uspengja te egzistirini o Branko. O folklorna smotre, garavde muja, teatarska predstave, sa adava nakhla len, mukhlja len ki tradicionalna manifestacija. Znači, sekoja berš održinela sine o Branko kontinuitet. Hem uspinela sine te izdajnel dajekh lil, dajekh stihozbirka, taro Zekirdi Sorana, kalestar, kalestar, ki krajka o vrv sine kerdi i antologija. Kote so sijam 12 autora zastapime, kote so pokušingja te održinel jekh generaciski pregled. Kako Ramče, hari ki kamera, popaše, ako šaj. Popaše, popaše. E, agjaar poupre. Da, poupre ako šaj. Samo te čitinel pe tele da pana, i romska poezija kote so pišinela. Dobro e? Dobro. Kako Ramče, o Redžep Asan. Petrovski i Da, no, o Sar šaj amen te postojnja te kera editorial. Editorial trebela prvo biznismenja, jekh buti, investitorja. Se kola i tano tu tele, ama trebela te ol tu manuš ko ministerstvo kova so ka finansirini. Amen ka kera o proektija. Ama te na nakhla preku Ministerstvo za kultura, kote so amen nane amen kontaktija, irana amen ko adava jekh palal angleder, kada sine ministeri bez resor, o advokati o Akseli. Kerdo i tano Sovet za kultura, za razvoj na kulturata i romskiot jazik ko Republika Makedonija. Adava sovet. Hari, kako Ramče, samo ako šaj hari te mora te čhinavav tu, soske i emisija tani vikinela pe Odova sium me. Znači, amen keraja lafi taro personi, individuum, Ramče Mustafa. Amen gelem hari akana ki vaver so apsolutno interesno, akava tu so vakergja, soske kaj so funkcija. Da, ali, Ada te na sium voditeli, soske ograničimo vremea, tari 90-ta na akariga, vodinena javera sekoj pi buti. Da, da. Ako šaj samo ko personi te ikera amen, znači te opravdina isto naslov akale programakoro, adaleske Odova sium me, znači amen keraja samo lafi taro rajo Ramče Mustafa. Znači, adaleske ka irana amen ko akava, kako Ramče, but šukar objasningjan, jekh lafi isi akate, ako šaj nakratko, ko poštovanje taro džedže amaro, hem mo amal, hem tro da amal, o Redžep Asan, selam, selam dži tute amal Ramče, o nevladina organizacija, nevladin sektor na kergja ništo legalno hajri e Romenge, ola kerge samo profit za lični interesi, ako šaj odgovor bašo akava te de ma, ama amala selam tari Italija, dži ki Barcelona, amala. Ako šaj samo kratko te de le odgovor, soske mangljum pa da jekh, za 5 do 10 minuta te trebela te kanadi. I tano adava so i nevladin sektor. Kim vakerela pe? Mislinela pe na organizacije kola so i tane avrijal tari vlada. Znači, Avrijal tari vlada, avrijal taro vlijanie na vlast. Ola so šaj pe programencar te keren promene i prosperitet. So označinela pe? Označinela pe kaj nijekh nevladina organizacija, pogotovo o romane, našti kerena adava, soske mora te ovel len tutorstvo taro dajekh političari ili mora te ovel len dajekh prijateli ko opredeleno ministerstvo, bilo za kultura, bilo za urbanizam, bilo za akava, bilo za akava, te šaj i programa te nakhel. Ili i vlada na Makedonija, znači o ministerija, taj okola so javer struktura na država, me vikinava la, soske me harica poviše javerčhane da dikhava i država, na dikhava la samo o Zoran Zaev, taj duj trin džene, me dikhava la but javera džene kola so isi palal i zavesa, kola so dejstvujnena, kaj o interes i tano pare avrijal da, kaj akana o Jovanović tano ko fond, na direktori taro fond, taro Soros. O, dobro, Soros, Matica, akana kodo političko. Amare bukja i tane so taro sa adala programija i tane tezga. So znači? Rabotna obrska, mora te platinel pe, mora te ovel len profit, hem akala lena i država, soske o pare na dela len nikoj nikaske, dela len ki Narodna banka na Makedonija. Akana te ikavel len tu tari Narodna Makedonija, pa tari banka trebela te ovel tut posle otčet. E, akana o otčet, so ka kerel le, dali kvalitetno, nekvalitetno, a dali ske na manga te kako, adava koj kozom kjarinela, koj kozom na. Deka o Džedže već svatingja sostar kerela pe lafi. Halilo kaj i država, i tani država, te haljova amen kaj sa so i amaro Džedže tano inteligentno, man. Sekako. Sekako me butinava. Kako, Ramče, i posledno prašanje, ka džal ko akava, pošto već ko interes e vremeskoro više taro sat vremena andre. Da. Interesinela ma sar reagirinde amare romane političarja ko adala zapisija taro satire keda kergjen. Satire i tane pišime ko jekh vreme, keda sine bare dviženja, bare promene. I soske amen očekujnaja sine kaj ka ovel pe disevi homogenizacija, koja so amende na sine, em but teško ovela. Me najčesto pišinava kaj amende prvo nane nacionalna svest, a baši sovest te na kera muabet. Baši nacionalna sovest. I doduše, i satira vikinela pe sine ko o asajbe i tano sastipe, nane bilačhipe, ki satira trebela te dikhel la kola tane o poente, kola so šaj te promeninen pe, sar sa. Ama sine li nisave zamerke te vakerava akana tare romane? Zamerke na sine nikastar direktno. Da, znači, ova nikastar soske družinaja amen sine, družinaja sine me lenca, so Rutko Kavčinski, o Kako Šero, te na bistra te sijam se me o disko, i Fatima Hartmann taro Keln, taj panda so sijam sine tegaj ko adava vreme, čak što više isi javera da bukja. No, sar autora, ola haljona sine. I cel. Kaj amen rodaja edinstvo, kaj rodaja jekh iklojbe. Na rodaja rasparčibe ko adava so vakergja o Herbert Snow. Pišinela li pe avdive satire ko... Pišinena satire, pišinena, samo so garavdo identitet. Ama nane adava. Akana te kera mange be vave profili em te pišinav satire, mislinava nane adava. Dali šaj, dali moguće satire? Isi o makedonska avtora, pišinena direktno. Na, na, ki amari romani populacija. Dimčo Jolevski, akana ko Roma maškar amende, me na džanava da jekhe, nane. Te khuvel direktno, osim direktno kerela muabeti, pišinela mo amal Muhadžeri. O Muhadžeri. E, bravo, bravo, bravo. E, Muhadžeri, ova kerela but bukja, kola so i tane jasna hem glasna, pa kas isi le makine ka paldel la peske. Dobro. E, akana, znači, postojnena Postojnena da satire te pišinen pe, ali za žal mora te vakerav deka o poetija hem na recitirinena asavke bukja ko amare romane političko lidera, pošto akana dali tano adava respekt ili pa dar, ili pa na mangela da nekoj te našal po vreme adalea, ko sekoj slučaj, sar sekoj jekhe državate so postojnela satira, znači, ki sekoj država, me mislinava deka i amen da o Roma da trebela pohari, pohari te akceptirina adava, ako mangaja ko demokratsko sistemi te khuva, neli? Akana kava ko jekh najglavno, mange onaka isto jekh taro najglavna teme. Dali dikhea ko ande generacija, akana so khuvena, o neve generacija, nisavo razvoj ko celokupno periodi, koga tu so bavinea tu akana so literatura, ajde ka eksplicitирimo, ka džav ki literatura, de ki poezija, dali dikhea nisavo razvoj te vakerava akana, ko adava celokupno vreme, hem so bi apelirinea amare terne generacijake. Soske primer mora te čitinen literatura poviše, soske mora te angažirinen pe više za literatura romani, ko niso način, soske? Pred se, i literatura i tari čhib. O hramamo lafi. Amen te na pišingjam, te na kergjam lafi, ka bistra amari čhib. I čhib sar živo materija, šaj te merel soske mule but pobare javera čhibja, but pobare javera nacije kola so i tano ko adava steblo na jazici. I adaleske i ne slučajno irangjuma, me na tele, no ke počmingjam jekh berš duj te kera buti, te kheda amen, šaj te motivirina e čhaven. I o konkurs 2016, o Romaniland objavinela konkurs, taro soduj škole, hem i sredno škola, kote so javinena pe amenge 128 tekstija. Kola so i komisija taro profesor doktor Hristo Petreski, profesor doktor Duško Kralevski, hem o Ramče Mustafa, delingjam 12 nagrade e čhavenge. Delingjam, kergjam muzičko poetska večer, koja so na sine kerdi doborom berša, hem ko sa adala uslovija. No, adate i tano o gradonačalniko Kuco, haljo amen, koja so dingja amen podrška, dumo, o Ruždija, mo amal, o direktorja taro škole, koja so već odma sine amen kandidati za Racinovi sredbi ko Veles. Taro akala o nagradime. Znači, šaj sine te sporedina le e makedonsko avtorenca. Odma bičhalgjam o kvalitet na adariga da te predstavina le. Ko Struški večeri na poezijata i tano ednostavno, soske o predsedatelj na Društvo pisateli na Makedonija tano amaro amal, hem ka prijavina amen, hem ka dža amenge, adariga ka čitina romani poezija. Uspengjen ko adava ili na? Dali uspengjen? Ko adava amen džaja sine angleder. A akala berša sine amenge planirimo, no astargja kovid, sijam sine duj džene, geljam te učestvina, e akana, akale beršeske planirinaja sine te objavinen pe duj trin stihozbirke kola so oven kandidatija za nagrada. Nane i buti već amari sar generacija te ikljova te čitina hem te dža amenge. Nego te dikha adava kvalitet amaro kozom ačhilo, te šaj te ol nagradimo ko Struške večeri na poezijata. Kako Ramče, isi tu li jekh patentno recepta baši amari terni generacija, te motivirine len, te vakere lenge deka trebela te čitinen, deka isi romani literatura, deka trebela više te bavinen pe akaleske, više interesija te rastrecinen ko niso način o svest akale terne generacija, koj te interesino pe poviše za romani literatura. Dali isi tu nisavo recepti? Recepti konkretno našti dela pe ko esavke uslovija akana. Sar soj i buti, nikaske ništo. So znači, i biblioteka me rodava la sine beršencar unazad. Taro premieri, taro ministeri za kultura. Koja biblioteka vo Šuto Orizari, biblioteka vo Šuto Orizari. O kulturen dom, ulo nekultura. E akana, sine proekti. Kova so ačhola, o Serdžani sine, taj o gradonačalniko, ki adaja, ko detalen urbanistički plan, te metnel pe, te keren pe, te kerel pe prostor baši kultura. E adathe i tano i cel. Institucionalizacija, hem keribe buti e čhave. A inače, o literaturno dejstvovanje tano individualna buti. Koj kozom ka čitinel, koj kozom ka pišini. I buti tani ideja individualna, sar so vakergja sine o Sulejman, so o Rahim Burhan, taj sa akala o bare generacije, ama amen palo držinaja sine jekh kolektivitet, soske amenge trebela kolektivitet, ki te šaj te dejstvujna sar grupa, na sar pojedincija. Sar grupa koja so ka motivirinel e ternen, kola so ka angažirinel len, ka del len podrška te iklon avrijal. But talentija, isi but, okova puti dikhlum disavi pisatelja, stihozbirki, kako, akala so i tane pesnopiscija, me vikinava len, kola so idealna čhave, pa jekheske pišingjum, pa haj akana kada već pišinea tu. Aka, pokušin te pišine da jekh opredelena literaturna forma. Tu, tlo, ko pišibe, ko kvantitet, ka arakhe to kvalitet. Em to kvalitet ka ovel vrednujmo, kada ka avel o vreme. So znači? I biblioteka. Ačka, ko Ramče, akana isi akate jekh potprašanje, jekh novinarsko pučiba. Soske, primer, o purane generacije na lena peske adala obvrske, te oven mentorija baši akala čhave? Te len peske obvrske baši adaja buti, amen leljam te kera, samo sijam avrijala, okola so i tane o popurane, ada. Na, na, pa me kerava lafi ko adava, kaj so dvižinena tumen, ačka, ko Ramče. Me kerava lafi, znači, ako tano disko akana akate, ov trebela te angažirinel pe, te uključinel pe, znači, nisave organizacija, me vakerava, ake o Gjuneš Ali tano već amencar uključimo ki amari organizacija, znači, ov akana angažirinela pe te ovel mentori baši o neve generacije so avena. I te počinen te aktivirinen akale maksimen. Kote so dikhela deka isi adate štofi, znači, šaj akale maksime isi le. Isi, amen dikhaja o škole. O škole i tane prirodna izvora, kola so amen trebela te kera lenca. Čak što više, o profesorja i tane obvrzime so nastavna programa te razvinen o pišan zbor maškar o čhave, ola adaleske lena plata. No kozom i tane motivirime te kerena adaja buti, o direktorja amare kozom i tane usmerime baši te roden taro profesorja, te keren adava, amen te irana amen palal šaj samo kampanjski. Da, da. Te irana amen. Dobro. Znači, na formirinela pe, adaleske formirimo i Romani Lan. Ki na te ova me večno predsedateli, o Disko, Azizi, o Ruždija, te ova pandž džene šov. Ka pučava, isi ma pana prašanje, ama adala ka mukhav len kako Diskoske, hem javera da so ka avena akate ko emisija, znači, ake o Gjuneri, o Baba, pa o kova ka avel o Sabrija, ke ka avel o Gjuneri, o Gjuneši, pa ka aven, neli, pana poviše, Azizi ka aven, znači, ka oven akate gostija i ka dža amen adala prašanja zajedničko ka puča len len, te dikha, sar na primer, soske, dali verujnena deka biblioteka ka phravel pe pale ki Šutka, amende ki opština Šuto Orizari, dali verujnena deka, tumen džanava deka o kako Disvorani, o Azizi, isto pokušinge pretnice e berša pale te, neli, te angažirinen pe te keren nešto tele ki Šutka, soske adava proekti na ostvarisalilo, na realizirisalilo, hem red reda. Ama akava nane tut te pučav tut adava, ka puča, znači, naredno gosten te dikha ola so ka odgovorinen amenge akaleske. Da, i tani ekipa, amen mora te dejstvujna, i buti, akaja emisija i tani individualna, i tano individualno predstavuvanje, kote so me pokušingjum te održinav jekh kontakt baši adava, koj sijum me, so kergjum, so šaj te kera, Da, da, da. Em dži kote sijam. E pa, adale buti. Ako slažinea tu samo akava panda te kera jekh duj šuže panda, ako spremingjan amenge nešto, erat te šaj te prezentirina i adaleja te phana da i programa, pošto već inem skoro 1 sati em 15 minutija. Oven saste, ka phanda o muabeti duje gilencar me paposke. E Petrolesko phabalina isi la kokalo kokrlo. Tasavela la i jag, ki te ačhol o tatipe. Adžikerava palo ono khujbe em čhungaribe čhungar, te mekljol o krlo ko kalo vakti. O rojba ačhilo te kerel lafi baši e bare jagenke hem e parapaposkere kokalenge. E keda i phabalin našavgjovola taro dikhibe e čirikljakoro nosita. O purjaluko zojrarela i gili. Bešindor anglo kotor, buzalimo buzi, avava popaše, vazdava i phabalin pouče, pouče taro duvari, rodindor troške miribaske baši bi meribe. Arakhava šuke čerepeskere kokala maškar lulugja. Čhivde sar ukras, daravkeribaske, adžikerava bijandipe panda jekhe javinatar, gandipaja palal ke merija. Te ove mange sasto, kako Ramče. Pa ako šaj panda jekh. Sasto. I panda jekh. Ki kraj na i prvo stihozbirka, sine ange, možebi ke zamina motuka, šaj ka dža mange akatar. Me kada vakergjum, šaj ka dža mange akatar, šaj ka biljargjovav ko bucipe, šaj panda nae te ovav me, me. Pale ka šunav o khujbe taro tlo dživdipe, ka ovav kotor taro sa e diveskoro dživdipe, ka ovel ma panda jekh dukh prekerdi ki čirikli, em phengjum me šaj ka džava katar, me geljum atar, irangjum pale, oven saste, em pozdrav sarinenge. Ač, kako Ramče, pa me na završingjem panda, isi amen panda hari. Me, pozdravina, but vreme lelja. Lelja, okej, nema veze. Vreme. Asavko nešto u redu. Tu akana isi tu odova privileg, prvo inan ki emisija, taro kaja emisija, taka da ke ka la amenge hari poviše vreme. Posledno prašanje tari medicina ka ovel, pošto tu, neli, medicinsko lice inan. Ka kera lafi tari akaja pandemija, kratko, samo but kratko odgovor, da ili na, sasvim te dovoljno, ne možeš. Da ili na. Dobro, but poviše, tara stručnjaka. Da, da, kako, ne možeš detalje. Kako Ramče, ako avela akana o infunk te primine, ka primine li o Ramče Mustafa? Ramče Mustafa so golemo zadovolstvo ka džal te vakcinirinel pe protiv o COVID-19, soske džandor i struktura, džandor soj tano, se virus i virus, nane javer mikroorganizmo, a ov alo te ačhol. Te nakhel, nane te nakhel. Vakciniribaja, so znači rodela populacija više taro 75% taro narodo te ovel vakcinirimo, hem ka javinel pe sezonski sar o grip. O virus influenze, isi le duj glavna grupe, em isi le ki sekoja grupa po 12 podgrupe. So znači, ni, o polivalentna, kola so značinela poviše virusija, ke akana šungjam londonski tip na virus, ov ka mutirini. Soske o virusija isi len esavki proteinska obivka koja so šaj genetski te mutirini. I te ovel javer. Znači, me te urav akana o delo taj mašna, a pale sijum me. No, i buti i tano. Samo ko javer. Ko javer proteinska sostojba, no koja so rodela javer izbacivači avrijal. Znači, javer vakcina, javer kova, i ka avel i buti akanaske. Mora te postignel pe imunitet, kova so ka ovel obvivka za zaštita e narodoske. Samo kadaja masovnost na vakciniranje, šaj te sprečinel pe i pandemija. A inače isi epidemija, isi endemija, em pandemija. Ko adala trin nivoja na pojavuvanje, znači, o posledno i najsilno i tani pandemija, mora te huljarel pe adava stadium, kova so ka ačhol aminge, amen sar odbrana te ovel amen ki pobari populacija. Nane, slučajno o gripi mudarela isto, but džene merena tari bok, no akava tip, akava nane be, nane, nevo. I nevo mora te otkrinel pe. Te otkrinel pe i vakcina. Trebela vreme. Dži kote javera nasvaljovena, merena, na počitinaja merke za, mene slučajno pišingjum život vo fazi, ili akana o branija, svalo. O prvo, okova puti te se, pingjum aka aktuelizirinav la, kaj sijam phanle, praktično, mora te ova gazde amenge, se te arakha amen, hem te arakha javeren. Našti phena amen sijam ternea, amenge o simptomija na avela. Me da sijum sine pozitivno, ma da bizo simptomija. Ama trin kurke izolacija, posle analitike negativna, te kova sa i ka džikera i vakcina, kaj so ka kerel odbrana. Iako sian imuna akana momentalno. Imune, akana isi ma imunitet, kergjum analitika. Baši adaleske. Isi ma imunitet, ama nikoj na džanela, em našti garantirela kozom. Dali trine masekonge, šove masekonge, dali i nevi varijanta nane te pogodinel ma, te adava sa, i adaleske mora. Ili pa, ako mutirinela, šaj pale te pogodinel tu, iako inan imun. Aj pale, treba adaleske mora te ova maskencar, mora o kontaktija, mora o uslovija te održinel pe. Znači mora te ova principijelna, baši adaleske te arakha amen, adalea so arakhaja amaren. Me te na uljum ispravno, me unukja, džana ki škola, aven, da, da, anen le, mi daj 18 berš, oj tani prvo ko udar, oj da nakhlja. Oj da sine pozitivno. No, sa adava i tano del taro sekojdnevie, kova so mora te prifatina le. Te ove sasto, te ove sasto akale, baš akava izlaganje kako Ramče, ake jekh baro pozdrav hem seljami bičhalaja dži ko o kako Azizi, me, a normalno pozdravinela hem tut, hem man, ake me leske oficijalno pana puti ka bičhalav leske mo, kova jekh email ili ka javinama leske, znači, ov da te ovel, neli, gosti akate, ki akaja emisija, znači, ov definitivno zaslužno i tano isto sar tu, em okola da mre gostija. E, tu koristinela sar promocija po nevo lil. Se ov isi le nevo lil. E, pa super. Ake ki emisija Odova sijum me, znači, ka dikha i te ovel amenge o kako Azizi, znači, isto gosti. Kako Ramče, ko me mora, but sigate nakhlo vreme, stvarno sat i pol, znači, amen siem već akate. Keda šukar i tani tema, normalno deka sigate džala. Me nadinava deka tu uživingjan, ake ko akava sat, sat i pol vreme, mange na ačhola ništo javer nego pana puti te zahvalinama tuke so tu prihvatingjan te ove mo gosti. Me sigurno sijum ka dikha amen ko javera prilike, kote so ka ova i poveke te kolegencar, znači, amen adava keraja le generalno uvek, taka da ko seko slučaj na značinela deka kaj posledno emisija tuja, nego amen sigurno ka dikha amen ko javer prilike. Pana puti te ove sasto, o Allah neka mukhel po rahmetluko, inšallah, upre tute, arakhen tumen, arakhen tumen, te arakhen javeren. Te ove mange sasto. Kako Ramče, pana puti ov sasto, tuke pozdrav em seljami dži te familija. Seljami sarinenge so dikhe amen. Te ove mange sasto. Alejkum selam. Akava sine pana jekh emisija koja so phiravela anav Odova sijum me, amare gostoja o rajo Ramče Mustafov, kova so ake dengja amen adava šajipa, hari te khuva i ko leskoro da dživdipe, te dikha sine, znači, koj tano ov, sar so već najavimo, neli, i akate da i titula phiravela, naslov, akaja emisija, Odova sijum me, znači, uspingjem nekako te dikha koj tano o rajo Ranče Mustafa. Mange na ačhola ništo javer, nego te zahvalinama ko tumaro konstruktivno, šuže komentare, kola so tumen pišingen len, ko tumaro verno, znači, so pratinena ma, nadinava ma deka i tumen da, znači, akalestar uspingen nešto te zadržinen tumenge, so tumen isto ka ovel tumen poviše korist adalestar. I me da apelirinava, trebela i literatura i romani te neguinel pe, trebela i poezija i čhib, sar so vakergja o kako Ramče, trebela te neguina, soske adava i tano jedino so ačhola amenge, ako našavaja amari čhib, verujnen, me verujnava isto deka amen ka našavaja amaro identiteti. Pa adaleske apelirinava dži ko sa amare dikhutne, znači, neka len, neka poručinen, isi amen literatura, isi amen lila romane, neka počinen te čitinen romane literatura, neka bajraren i literatura romani. Znači, adalea amare čhaven da ka sikava ki amari čhib, te šaj ka da len adava zoralipa, te pumaro identiteti, znači, te neguinen hem te vakeren koj tane, soj tane. Akava i tano but važno. Adaleske me smatrinava deka keraja akala programe tumenge, ta vi te šaj te rastresina amaro svest, dosta sine više te na bavina amen literaturaja, me čhigjum sine pred nesavo vreme, znači, jekh tikni slika, koja so vakergjum deka o pravilno navikacija manušeskiri tano o čitiba. Ako na čitinea, našti te ovel navikacija tuke o internet ili bilo so. Pa adaleske povikujnava tumen sarinen, znači, panda jekh puti, razmislinen akava, inhalirinen, reflektirinen tumen, počinen te bavinen tumen literatura, te čitinen literatura romani, adava ka ingarela amen angle. Oven saste pana jekh puti sarine, pozdravinava sarine akala da kola so khuvge akana, nadinava ma deka ka dikha amen dži ko javer prilike, tajsa isi amen isto, mislinava 14. ka trebol, mislinava deka tajsa isi amen programa baši Vasilica, sar slavingja pe Vasilica jekh vreme, amen sar slavingjem, sar doživingjem, znači, Vasilica, nadinava ma deka ka oven ko isto broj, ko 8 sati bi trebalo sine te ova. Me povikujnava tumen, znači, te ova i ko pobaro broj, ta vi te šaj te družina amen maksimalno. Tumenge mangava jekh šukar rak, pazinen tumen o Allah, inšallah, neka mukel po rahmetluko upra tumende, upra tumare maksumi, upra tumari familija, hem inšallah te dikha amen pale ko pobaro broj. Oven saste so sien sine mancar, esselamu alejkum, pozdrav sarinenge.